Wer werd dann Wasser trinke? Vun Karl Räder. En Abstinenzler aus Norddeitschland verlaaft sich an en Schubkarrestand un dort bestellt der schnorrisch Kunne e Fläschel Kaiser Friedrich Brunne. S war heeß un alles war erhitzt un wie die Flasch knallt, do hot's gspritzt un des nasse Wasser strahlt, oh mei, me Winzer grad ins Gsicht enei. Es tut mer leed, ruft jetzt der Preuß, uf Ehr, so wohr ich Lehmann heeß, un mit seim Sackduch, dapp, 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 putzt er's Wasser vun dem Winzer ab. Der Derkemer Winzer in Seeleruh, der sagt jetzt zu'm un lacht dezu: Reg dich net uf un du net brumme, mir is kee Wasser in die Gosch nei kumme.